Hvernig mun valkyrjustjórn Viðreisnar Flokks fólksins og Samfylkingar takast á við ágreining verði hún á annað borð til? Hvernig mun hún takast á við varhugaverða þróun í orkumálum og fágætismálmamálum og af hverju eru sumir listamenn á launum og sumir ekki? Er listformið fyrir bí vegna ofríki samráðsins? Þetta er eitthvað sem við ætlum að ræða hér í dag. Í dag er miðvikudagurinn 4. september og árið er 2024. Nú áður en við hefjum þáttinn vil ég benda á þá sem að vilja taka þátt í þessum umræðum að fara inn á fésbókarhópinn Ein pæling umræður þar sem ég birti bæði viðmælendur og þætti. Ég reynda þarf að vera aðeins duglegri í því en ég geri mitt besta og ef að þú vilt vera svo elskulegur að styrkja þetta framtak þá er hægt að gera það inn á partus.is/einpæling fyrir þá sem hafa, eins og ég segi, áhuga á því. Ég kann gríðarlega mikið að meta þann stuðning sem að hlustendur veita mér, ellegar væri ég ekki í þessu en fleira var það nú ekki um það. En að málanna, svo virðist sem að við gætum verið með nýja ríkisstjórn áður en langt líður með formönnum sem að allt eru konur. Nú veit ég ekki alveg hvernig þessi ríkisstjórn verður en aftur móti er nokkuð ljóst að Kristrún Frostadóttir sem að eins og sjáum á þessu hérna myndbandi ber sig mun vera óskorðaður leiðtogi bandalagsins. Já, við höfum sérst ákveðið að hefja viðræður eftir daginn í dag og teljum okkur hafa góðan málefnaðan grundvöll til þess. Þetta var bara góður fundur og við fórum svona yfir breiðu strókurnar og breiðu línurnar en það þarf auðvitað að ræða ýmislegt en við munum hefja viðræður á morgun. Voru einhverjir punktar sem að koma upp á þessum fyrsta fundi sem að ykkur sýnist að þið þurfið að vinna svolítið meira með til að ná saman? Við erum þetta fyrst og fremst núna að skoða hvar við erum með sameiginlega fleti sem við teljum vera mjög víða. Við erum allar mjög meðvitaðar mikilvægi þess að hér verði efnahagslegur stöðugleiki, að taka það föstum tökum að sjá áframhaldandi lækkun vaxta og verðbólgu og það þarf að vera svona megin stefið í okkar áherslum og síðan auðvitað vitum við að það er einstökum mál sem þarf að ræða en við erum bara jákvæðar og lausna með þar. Þetta er auðvitað fyrsti fundur og þið eru í upphafsskrefum. Sýnist ykkur að þetta sé vanlegt árangur, erum við bjartsýnar? Já, ég myndi nú segja það, annars værum við ekki að taka þetta skref og bara það ég myndi segja að allavega fyrsta niðurstaða fundarins er að við stefnum að fækkun ráðuneyta, ég tel það fagnaðarefni. Hvernig verður það? Já, þetta er fyrsta skrefið, fækkun ráðuneyta, það er bara svona ábending og vísbendingu það að við ætlum að taka á þessu fast og örugglega. Inga, hvernig leist þér á hana fyrsta fund? Mér leist bara afskaplega vel á hann og ég tek undir það sem hér hefur verið sagt. Það er bara ríkið traust og bjartsýni í okkar herbúðu núna og valkyrjurnar eru komnar til að sjá og sigra. Er þetta valkyrjustjórnin? Myndi ég segja það? Þetta verður valkyrjustjórnin. Og meðan við úrslitin þá lá þetta alveg fyrir og ég vona innilega að þeim gangi vel í öllum þeim verkefnum sem að þær eru að fara að taka sér fyrir hendur. Þetta eru gríðarlega áhugaverði tímar, ekki bara út af stjórnmálunum á Íslandi, heldur út af öllu öðru og það sem að verður náttúrulega líka áhugavert sérstaklega í svona starthólunum er að fylgjast með hversu ólíkir þessir flokkar raunverulega eru. Eins og segi, þessir flokkar eru náttúrulega með innanborðs ágreining, svo ég tala nú bara hreint út af flokku fólksins. Þetta eru ólíkir karakterar og það sem ég til að muni koma til með að gerast á þessu kjörtímabili er að Inga Sæland mun þurfa á einhverju tímapunkti að stíga á bremsuna í einhverjum af þeim efnum sem að þau munu koma til með að samþykja svona í upphafi. Það til þess að skattleggja ekki millitekjufólk og svo ég veit ekki hvort að það hugtak verði eitthvað á reiki næstu árin hvað það nákvæmlega þýðir. Þetta er náttúrulega eðli máls samkvæmt teygjanlegt hugtak. En Ingu hlýtur að vera umhuga sinn eigin flokk sem að þýði það að þau munu eflaust, eða það munu koma upp mál þar sem að mun glitta í svona, reiðu Ingu og þá er ég ekki að tala um það út af því að hún er eitthvað óstabíl heldur einfallega út af því að það hefur verið vörumerki flokksins hingað til, svolítið svona tæpitungulaust rant með ákveðnum svona tilburðum og það er endar alveg svolítið áhugavert að reyna líka að skilja það nákvæmlega hvað Inga mun nákvæmlega að fara fram á þegar hún sest við samningaborðið. Hún vill fara svona harðar í útlendingamálunum, Viðreisn hefur verið svona flokkurinn sem að helst hefur svona reynt að draga úr í þeim efnum. Samfylkingin náttúrulega er alveg tilbúin, er náttúrulega með Mette Frederiksen og ég veit ekki, þau hafa aldrei tekið svona afstöðu beint til þess hvað þeim finnst raunverulega þær aðgerðir sem að þau eru að gera í Danmörku en ef að Inga fær sínu fram að þá geta þau
líklega svona benti þess að þetta nákvæmlega svo þróun sem að öll Norðurlöndin að fara í, það að segja að vera að minnka hælisleitenda umsóknir umtalsvert út af svona þeim, svo við tölum líka bara hreint út að það svona hefur verið viðloðið við ákveðna glæpastarfsemi sem að mörgum þykir óþægilegt að benda á, en það einfaldlega staðreynd. Og eins og ég segi, það svona hefur verið í þessari kosningabaráttu óvinsælt að tala um það að auka skatttekjur eða skatta á millitekjufólk og eins og ég var að fara yfir, þetta teygjanlegt hugtak. En ég held sko ef að til dæmis út að Inga vill náttúrulega auka lægstu launin og að þeir sem að svona minna megið sín hafi meiri tekjur, sem náttúrulega nákvæmlega það sem hefur verið að gerast í undanförnum svona kjarasamningum, svo mikið reyndar að margir sem eru til dæmis eins og millistjórnendur og eru að benda á það borgar sig einfaldlega ekki að mennta sig lengur og fara þá bara að gera eitthvað annað, og að þau hafi verið svona ákveðið svikin á undanförnum árum að þau hafi átt að mennta sig til þess að fá hærri laun út af því það myndi koma til með að bæta samfélagið í heild og að þeirra svona sérþekking myndi koma til með að bæta rekstur innan bæði fyrirtækja, þó svo að í flestum tilfellum hefur þetta reynda bara farið inn í opinbera rekstur, sem að náttúrulega líka svolítið afleiðingin af því að opinber kerfi eru farin að leiða launaþróun, þó svo að minnst mjög skrítið hvað það nær lítið í umræðina. Þetta náttúrulega rosalega mikið, sérstaklega þeir sem hafa verið svona sækja sér menntun og félagsvísindasvið hafa verið að sækja í opinbera störf, og þetta rauninni orðin svona út af því ég hef reynslu af þessum heimi, þetta orðin ákveðin lobbyhópur. Ég veit að stjórnmálaflokkar hugsa mjög mikið þetta í því hvernig þeir móta sína stefnu og hvernig þeir móta sinn framgangi eins og nú í nýliðnum alþingiskosningum. Það bara staðreynd að þeir þurfa að horfa til þess að þetta orðin rosalega stór hópur sem hefur mikla hagsmuni af því að svona hámillitekjuhópar innan opinberra kerfa haldi í sitt, sem hefur verið að grafa aðeins undan, sérstaklega með svona tilkomu ákveðna afla í kjarasamningsgerð. Og eins og segi, ég veit ekki, sko, VR, nú náttúrulega Ragnar Þór Ingólfsson kominn inn í þetta, hvað finnst honum þetta? Hann var náttúrulega að verja ákveðna svona hátekjuhópa. Halla Gunnarsdóttir núna orðin formaður VR sem líka svona, var náttúrulega mikið með VG, og ég veit ekki alveg hvað þeim finnst þetta svona tal millitekjuhópa. Náttúrulega eins og ég fjallaði með síðasta þætti, þá hefur réttrúnaðurinn verið svona ítt umræðum lágtekjuhópa aðeins til hliðar. Það snýst aðalega konur í botnlausum bublum í opinberum kerfum, þar sem að þeir eru að klappa sjálfur sér að baki fyrir það að vera góða manneskjur. Það svona undanhaldi, þannig að það verður virkilega áhugavert að fylgjast með svona þeirri menningu sem koma til með að mótast í þessum efnum, og sérstaklega þeir svona árekstrar af þeim hópum sem hafa talið sig vera samherja í þessum efnum. En í öllum myndböndum, allavega undanfarið síðan að þessar viðræður hófust, þá hefur Inga Sæland brosað ringinn, eða það allavega sem maður að sjá í myndböndum sem að birtast þessa dagana. Hún brosir bókstaflega allan ringinn. Kristrún svona fremst í flokki og svo kemur Þorgerður og svo Inga Sæland þarna sem svona sidekick svolítið þema að brosa allan ringinn. Og ég veit ekki alveg ég velt allavega fyrir mig hvort að þetta sé sigur víman að bera hana ofurlið, eða hvort að hún sé jafn köld í hausnum og hún temur sér alla jafna, þó svo hún reyndar kvarti yfir því og kvartaði yfir því þessari, ég man ekki held að verið í vængjum eða eitthvað þannig, eða einhverju svona hraðaspurningum stöðvar 2 með minnir, að hún sé of hvatvís almennt. Og ég veit ekki hvort að þetta sé keimur þess, út af því að þetta verður mjög flókið að ég tel fyrir Flokk fólksins, eða ef þetta verður ekki flókið fyrir Flokk fólksins, þá verður þetta mjög flókið fyrir Viðreisn og Samfylkinguna. Því að þau verkefni, svo ég haldi nú áfram að tala um þau sem þessi ríkisstjórn að fara að takast á við, gríðarleg, og ég fjallaði með sensta þætti að við tókumst á við 450 milljarða innspýtingu fjármagns og þá verðbólgu sem að fyrirsjáanlega myndi koma til með að aukast í kjölfar COVID-tímana. Tókust við á við með því að hækka laun 10% samhliða því að minnka vinnuframlag 10%. Þetta var allt gerst með vísan til einhverja bullara sem tjáðu okkur það að þetta myndi raunverulega koma til með að auka vinnuframlag og minnka kulnun, þegar að náttúrulega hið gagnstæða gerðist. Vandinn við íslensk stjórnmál undanfarin 2 ára mínum að þið hefur verið að stjórnarandstaðan hefur komist upp með að telja fólki í trú að ástæðan fyrir því að hinni ýmsu kerfi væri ekki að virka jafn vel og stjórnvöld vildu væri sögum þess að væri svona pólitískt viljaleysi.
þegar að sannleikurinn náttúrulega sá að stjórnvöld hafa verið allt of meðvirk gagnvart hinum ýmsu öflum í samfélaginu, þá til að mynda neitum við að minnka neyslu þrátt verið það að engar forsendur væri til að gera það ekki vegna COVID aðgerða. Muni líka bara skoða eftir hugtakinu, svona við ætlum að, hvað var það? Við ætlum að vaksa úr vandanum og við ætlum einhvern veginn svona auka innlenda neyslu, sko, hugsa ykkur, við ætlum að auka innlenda neyslu til þess að takast á við það að 2 milljónir ferðamanna myndu hverfa á braut svona. Og við einhvern veginn, já, nei, við byrjum bara að neita, við bara gistum sjálf á þessum hótelum og gerum okkur náttúrulega ekki grein fyrir því að við verum aldrei að fara að nýta allt þetta gistipláss og einnig var náttúrulega verið að moka erlendum gjaldir inn á kerfið sem náttúrulega hvarf samlega þessu og sögðum við okkur sjálf bara að við myndum bæta þetta alfarið upp með því að neita sjálf bara allara þeirra ferðamennsku sem fyrir hendi væri. Og það sem náttúrulega líka áhugavert að velta fyrir sér svona erindi þessara 3 flokka í að takast á við þennan vanda. Sumir hafa sagt að þetta sé eitthvað sem að svona, einfallega leikrit. Ég var nú að horfa á hérna Frosta Logason á broadcast og hann var með svona frekar áhugaverðar hugleiðingar þetta, hvort að sko þetta væri ákveðið svona skúuspil sem að myndi, þetta hefur náttúrulega verið gert áður þar sem að var búið til svona ákveðið leikrit til þess að sannfæra fólk að svona við reyndum að semja við þessa og það bara var ekki hægt. Og að hinn raunverulega ríkisstjórn verði DCM, eða það er að segja Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn og Miðflokkur. Ég veit svo sem ekkert það hvort að Viðreisn telji það að vera fýsilegt. Þetta náttúrulega rosalega mikið pólitíski leikendur, en það fíll í herbygginu sem að sá að Inga búin að sanka sér og að sér mikið af fólki sem ólíklegt til þess að vera sammála, sko bæði innbyrðis en enn ólíklegri til þess að vera sammála öðrum úr öðrum flokkum. En eins og ég var að ýja áðan þá kemur þetta svona mér á óvart að Inga svona vilji yfir höfuð fara í ríkisstjórn því að flokkur fólksins í eðli sínu stjórnarandstöðu flokkur. Hann hefur byggt á því að Inga mæti í pontu, útúðar fúkverðum yfir stjórnarflokkana og það sem hún gerir náttúrulega líka einstaklega vel, betur líklega heldur en allir sem hafa verið í stjórnarandstöðu, allavega ef við lesum okkur eitthvað í niðurstöður þessara kosninga þá hún sá stjórnmálamaður sem að gera þetta best, að hún skapar ákveðið sko sjónarspil samhliða þessum fúkyrðaflaumi. Þannig að sko jafnvel þeir sem ósammála henni skemmt og þar af leiðandi skapar hún ákveðina svona stemmingu. Og það aftur á móti sko horfið ef að hún fer í ríkisstjórn þá hún að fara á móti til dæmis eins og Bjarna Benediktssyni upp í pontu sem að fara að takast á við hana ráðherramál og þau ráðherramál sem að hún leggur fram sérstaklega. Gleymist náttúrulega að Bjarni varð stjarna sem stjórnarandstöðu þingmaður. Það verður svolítið gaman að fylgjast með honum í þeirri stöðu þar sem að, eins og segja, hann var frábær í sínum tíma í því að vera að takast á við þessa vinstri stjórn, alveg eins og Inga náttúrulega búin að vera í þessari stjórnarandstöðu undanfarin ár. Svo get ég reyndar nefnt alveg fjölmarga aðra þingmenn, nýja þingmenn Miðflokksins, það verður náttúrulega mjög áhugavert að fylgjast með þeim og náttúrulega fullt af öðrum sjálfum. Diljá Mist vélbyssukjaftur, ég örugglega að gleyma einhverjum sem að verða sárað mig, en það breytir því ekki að þetta verður, eins og segja, þetta verður mjög flókið fyrir fólk eins og Ingu þegar að þú búin að snúa þessari dýnamík við, sko. Framsóknarmenn þurfa náttúrulega svona stilla sig á annan máta en þeir hafa verið að gera undanfarin ár. Þeir hafa verið svona hófstilti, svona stöðuleika kletturinn í hafinu. Ef þeir ætla að fara að móta sér einhver sérstöðu í stjórnarandstöðu þá þurfa að gera þetta allt öðruvísi. En allir þeir flokkar sem að fara að taka við ríkisstjórnartaumnum þeir flokkar sem að hafa verið, eins og segja, þetta Samfylking, Viðreisn og Flokkur fólksins og þau hafa verið í stjórnarandstöðu allan tíman og það verður mjög áhugavert að fylgjast með því svona að spreyta sig í ríkisstjórn. En aftur að þessu plotti sem ég var að tala áðan með þetta DCM, það er að segja Sjálfstæðisflokk, Viðreisn og Miðflokkinn, ég veit ekki hvort þetta sé eitthvað plott en þetta allavega eitthvað sem að, þetta ekki bara Frosti Logason, ég hef alveg heyrt það frá öðrum að það sé svona, nei, þetta eðlilegast í stöðinu og þar alveg ætlum við að byrja að gera þetta vitandi það að við séum aldrei raunverulega að fara að samþykkja þetta og þá hef ég heyrt bæði það að hvort að Kristrún sé á þeirri afstöðu eða hvort að Þorgerður Katrín sé á þeirri afstöðu. Ég bara gerir mér ekki grein fyrir því en það svona gaman að velta upp þessu spurningum. Ég enda til bara að þetta sé raunverulegt og ég held að
það séu jafnvel bara að fara að reyna að keyra þetta í gegn, því að það var svona einhverju bent á það að það sé svo ótrúlega mikill munur, ég held að RÚV hafi verið að benda á það sé svo ótrúlega mikill munur á þeim og önnur stjórnarmynstur séu í eðli sínu svona líklegri út af því að þau eru svo miklu meira sammála einhver ákveðin mál, en ég meina ég held að Inga var alveg til í að kyngja ýmsu til þess að takast á við einhver önnur mál og Kristrún getur náttúrulega verið mjög sveigjanleg út af þeirri baráttu sem að þau hafa verið svona ákveðið svona, þú veist, ESB hælisleitendamál svona það ýmsir hlutir sem eru mjög hreyfanlegir í þessum efnum, en sko við megum ekki gleyma því að manneskjan sem vann Suðurkjördæmið sagði fyrir örfáum dögum fyrir kosningar að hún svona taldi réttast að setja neyðarlög að Seðlabankann, og þetta er Ásthildur Lóa, hún vann Suðurkjördæmið og mér finnst það reyndar ekki hafa fengið nægilega mikla athygli. Það er vel að sé vikið. Mér finnst það alveg á sama tíma svolítið galið að þingmaður sem að segir eitthvað svona sem að mér finnst algjörlega vera glórulaust hafi unnið Suðurkjördæmi sem hefur verið svona ákveðið stronghold fyrir bæði Framsókn og Sjálfstæðisflokkinn, og ég lesi þetta allavega þannig að Sjálfstæðisflokkurinn, þetta var ekki kannski geti endilega rosalega mikið pepp fyrir Ásthildi Lóu. Ég held að þetta smiti náttúrulega rosalega út fyrir að setja svona eins og Einar Þorsteinsson varð borgarstjóri. Ég held að það hafi ekki verið út af að fólk var eitthvað rosalega spennt fyrir Einari Þorsteinsinni, heldur hafi þetta verið frekar það að hann var svona að ríða ákveðna bylgju sem að Framsóknarflokkurinn hafi skapað í þingflokkskosningum á undan, en ekki það, mér stendar Einar Þorsteinsson mjög fín, hann var nýkominn upp á sjónarsviðið, hann var ekkert svona gríðarlega sterkur þannig í byrjun, en ég held að sé svolítið að sama. Inga svolítið sótti Suðurkjördæmið, en þá aftur á móti þurfa Framsóknarmenn og Sjálfstæðismenn að spyrja sig hvað í andskotanum sé að gerast. Þannig eins og ég segi, það er ekkert komið upp úr krafinu ennþá nú þegar ég er að fjalla þetta verður eflaust spennandi núna allavega í nokkra daga ef viðbót. Þau eru náttúrulega eins og ég segi í starthólunum, þau ætla reyndar að fækka ráðuneytum, guði sér lof segi ég nú bara. 12 ráðuneyti er einfaldlega allt of mikil, það hafa komið upp nokkur mál þar sem að það hefur verið ákveðin umboðsvandi eða agency problem, þar sem er svona tvísýnt það hvaða mál tilheyrðu hvaða ráðuneyti. Ég sá reyndar að Haukur Arnþórsson var eitthvað að segja það að þetta væri algjörlega galið að fara í þá aðgerð út af því að það væri svo mikið að ráðuneyti sem var að gera svo rosalega góða hluti. Ég held að það sé einfaldlega della, ég held að umboðsvandinn sé miklu meira vandamál heldur en það að einhver verkefni eða sé erfitt að flytja einhver verkefni á milli ráðuneyta. Ég held bara að framleiðni ráðuneyta sé ekki betri í dag með 12 ráðuneyti heldur en þegar þau voru færri. Þannig að ég sem stjórnsýslufræðingur, hann segir þetta sem stjórnsýslufræðingur, segja að þetta sé algjörlega rangt. En annað sem vakti athygli mína núna í dag og ég er að taka upp hérna á miðvikudegi var fyrirsögn á Vísi sem fjallaði fágætismálma. Og nú kunna einhverjar hlustandi mínir að muna eftir því að ég hef fjallað mikið þessi mál í samhengi við hvaða áskoranir bíða næstu ríkisstjórnarna og hvert þau beina sínu kasti og sem getur skipt sköpum fyrir okkar samfélag. Þá er það þessir fágætismálma sem að einnig hafa áhrif á það hvernig Íslands samfélag muni vegna, og önnur risastór breyta sem að er reyndar ekki alveg aðskild þessu með fágætismálma er það að Kínverjum mun koma til með að fækka 800 milljónir á næstu 25-50 árum. En þetta kemur sem sagt frá Vísi og ég er mjög ánægður að hinnir almennu miðlar séu að fjalla þetta. En fyrirsögnin er sem sagt loka á aðgengi Bandaríkjamanna að mikilvægum málum. Yfirvöld í Kína tilkynntu í dag bann við útflutningi nokkurra tegunda svokallara sjaldgæfra málma til Bandaríkjanna. Það er í kjölfar þess að ríkisstjórn Joe Biden tilkynnti aðgerðir til að sporna gegn aðgengi Kínverja í mikilvæga tækni frá Bandaríkjunum. Náttúrulega einhverjir sem þekkja þetta muna að Kínverjar hafa verið sakaðir það að stela tækni frá Bandaríkjunum. Þar kemur þetta svona slagorð að Bandaríkjamenn uppgöta, Kínverjar herma og Evrópa regluvæðir, sem er einmitt með vísan til þessara tækni. Sjaldgæfir málmar eru gífurlega mikilvægir við framleiðslu rafmagnstækja, hálfleiðara og örflaga og þar af leiðandi mjög mikilvægir framleiðslu hergagna. Ráðamenn í Kína vísa til þjóðaröryggis ákvörðunar þeirra til stuðnings.
aðeins vitleysina. Í grein New York Times segir að bannið nái yfir gallium, germanium og antimon, auk þess sem bannið nær yfir svokölluð ofurhörð efni eins og tungsten og stendur þar að auki til að takmarka útflutning á grafíti til Bandaríkjanna. Og eins og segi, þessi fágætismálmar eru oft á tíðum einhvers konar íblöndunarefni til þess bæði að styrkja aðra málma eða styrkja steypu eða eitthvað fleira tíðum. Þeir eru ótrúlega nothæfir í mjög mörg mál. Man og ég hvern, það var, minnir að það hafi verið dysprosium sem að ef að það hefði verið sko 2% dysprosium í þeim málmum sem voru notaðir við gerð Eiffel-turneisins, að þá hafi sko framleiðslan verið 40% ódýrari. Þannig að ef við svona yfirfærum þetta yfir og allt sem við kemur allir í okkar neyslu, öllum okkar innviðum og innviðu uppbyggingu, að þá hefur þetta gríðarlega áhrif, sérstaklega á steypu sem er náttúrulega einn og svona mikilvægari þáttum í þessu. En mikilvægast að breyta aftur á móti í þessu fyrir okkur eru sko, eins og segi, þetta eru fágætismálmar, sumir kalla þetta sjaldgæfa málma og eru í sumum tilfellum einnig kallaðir strategískir málmar. Það er svona mismunandi eftir í hvernig sko sérfræðingar skilgreina hvaða málmar eru strategíski málmar. Þeir eru til dæmis mismunandi eftir löndum. Í Evrópu eru strategíski málmar aðrir heldur en í Bandaríkjunum og Kína, en einnig getur þetta verið bundið við það að málmir séu svona mikilvægur hverju sinni varðar framboð og eftirspurn. En hvernig sem því líður þá er þetta gríðarlega mikilvægt mál og mér langar að spila stutta klippu úr viðtali sem ég tók við Eld Ólafsson sem er forstjóri og stofnandi Amarok. En við töluðum saman núna í janúar, ég hef náttúrulega talað við hann nokkrum sinnum, en þar tók ég viðtal við hann sem að sérstaklega sneri að þessum strategísku eða fágætismálmum. Hvað eru fágætismálmar og af hverju hafa þær áhrif á okkar líf? Já, sko málmar eða málmar sem er hlutfall af hrávöru, við getum kallað það, og svo er spurning hvað hrávara er. En ef ég myndi skilgreina hrávöru sem annars vegar orku, sem er þá mest olíu, gas og kol, og svo hins vegar málma, þá eru svona árlegt virði eða var þetta að kalla það sem GDP, eða GDP heimsins er 100 trilljónir held ég kringum það. Það er svona árlegt stærð af málmum með 1 trilljón í þessu hlutfalli. Og orka er einungis 2 trilljónir. Þannig að þetta er ekki stórar upphæðir miðað við heildar hlutfall af þjóðarframleiðslu heimsins. Og þá er spurningin af hverju er það þannig og af hverju skipta málmar máli, eða spurningin þín, hvaða eru málmar? Nú, málmar, það er þetta að fara onni í nánast allt lútukerfið og þeir hafa mismunandi virkni og mismunandi forsendur. Nú, í þessari 1 trilljón þá er járn veigamesti markaðurinn. Ég held að það sem tæplega helmingurinn af því sem við notum að málmi er járn. Svo fer þetta svona, minnkar þetta, næst minni með þessi ál og svo fer það í kopar og svo framvegis og það er svona minnkar sko, af þessari heilda 1 trilljón minnkar svona vöxturinn af þessu. Alveg þannig að hún komni niður í rare earth element. Rare earth element eru ótal málmar sem ég man ekki nöfnin á öllum, þeir eru ótrúlegustu nöfn, þetta eru hálfveðra sem við þurfum fyrir þessa síma hérna og annað slíkt og þetta er alltaf minni markaðir. Nú, þá er kannski spurningin, ef við erum að nota málma í allt og það sem við kannski getum farið yfir eftir hvað notum við hvaða málmi í og allt það, af hverju er þetta svona lítið hlutfall af heildarframleiðslu heimsins? Það sé svona, maður velti því fyrir sér. Nú það er að því að málmar í dag eru verðlagið mjög lágt og þá er líka spurning býtu, á hverju er þetta svona lítið? Jú, málmar og commodity fjárfestingar hafa, underperformerað, núna fer ég að sletta þegar ég vinn bara á ensku þegar aðsækjum við, þeir hafa ekki náð sömu ávöxtun, ef ég að segja rétt áriði, og til dæmis það að kaupa í vísitölu í Bandaríkjunum. Þannig að ef þú hefur keypt í Facebook fyrir einhverjum 10-15 árum síðan eða þess slags félögum þá verður þú búin að fá 10-15 sinnum peningin tilbaka á meðan að kaupa í commodities hefur verið bara alls ekki góð fjárfesting og þar af leiðandi höfum við verið í þeirri stöðu að minna fólk einbeiti sér að orku og ennþá minna fólk einbeiti sér að málmum til þess að læra eða skilja eða hugsa hvernig á að nýta og svo framvegis af því að það hefur bara gefið betur, við sjáum það öll, það vilja allir vera frumkvölar í dag í tækni
og fyrir það vildu menn vera banking og fyrir það mobile og þetta eru svona geirarnir sem hafa fleitt mikið að kynslónum áfram en það raun og veru þú ert að horfa svolítið tölvöld langt aftur til að segja að einhver hafi viljað vera fókusur mikið á þessa geira og við höfum útvistað þar leiðandi af því að við hjá Vestlöndum höfum ekki viljað vera hugsa að gera þá höfum við útvistað mikið að þessari framleiðslu á þessum málmum til þróunarlanda bæði að því að vinnuafl þar hefur verið ódýrara löggjöf hefur ekki verið eins kannski skýr og réttindi starfsfólks varandi rétturinn á skattheimtu og alls konar því líkt hefur verið ekki svo sami og á Vesturlöndum og við höfum svona sett þetta til hliðar og það hefur gert það verkum að þegar við svo förum að horfa til þess að þú horfir á langan tíma undir fjárfestingu segjum bara síðan 2012 í málmum að þá þegar það ekkert uppbúið að hafa þá hættur að leita málmum og það tekur þið 3-5 ár að staðfesta og finna magn tekur svolítið tíma svo tekur það við 2-3 ár að fá öll réttindi og leyfi og klára físileika þess að byggja námu það þarf ekki alltaf að vera að þú sér búin að finna magna þessi físileg, það getur verið 5 km dýpir eða eitthvað svona kannski ekki svo langt en þú skilur hvað við og svo þarf það að byggja og það getur tekið 2-3 ár þannig að þetta getur verið 10 ára fasi Þetta sem sagt viðtal númer 284 úr hlaðvarpinu Ein pæling þar sem ég ræddi við Eld svona alþjóða stjórnmála afleiðingar eða svona geopolítískar afleiðingar eins og það kallað af framboði og eftirspurn þessara málma að náttúrulega kannski svo við plöggum nú aðeins Eldi þá náttúrulega Amarok sem að var að finna gull núna í fyrsta sinn ef ég að muni þetta rétt ef ég skildi þetta rétt að þeir voru að finna æð af gulli sem mjög gott fyrir þá en Eldur nefndi við með mitt í þessu hlaðvarpi að hann horfði á þetta sem mining fyrirtæki, þetta var ekki gullgrafara fyrirtæki eins og það oft kallað, heldur hann í náttúrulega með stærstu réttindi í Grænlandi og að svona íta úr vör ákveðinni ef að verður ágengt að þá þetta rosalega, hann að íta úr vör rosalega byltingakendri þróun í fágætismálmum út af því að þetta hefur náttúrulega rosaleg áhrif eins og hann nefnir að þetta eru kannski þeir sem eru helst í framleiðslu á þessu sem hefur ekki þótt vera fínt undanfarið ár þeir sem hafa verið svona helst í framleiðslu á þessu eru ríki sem kannski eru ekki með sama stjórn að fara á við og ekki eins hugmyndir það hvert heimurinn að stefna og Grænland álitin vera svona gullkista í þessum efnum þannig að það verður mjög áhugavert að svona fylgjast með þessu öllu og svo ég kannski líka nefni það að sko fyrir ríki þetta rosalega mikilvægt og eins og hann nefnir í þættunum sem að náttúrulega svona svolítið skrítið að svona stjórnmálamenn og fólk og jafnvel hagsmunaaðilar hafa svona áleit þetta sem ákveð svona óáhugavert málefni og hann nefnir einmitt að sko þú vilt ekki vera síðastur til þess að gera þér grein fyrir því hversu mikilvægt þetta þú vilt ekki vera að gera þér svona þú vilt ekki vera síðastur til að gera þér grein fyrir því að þetta geti komað til með að hafa gríðarleg áhrif á þitt hagkerfi og það sem svona óþægilegast við þetta að eftir því sem að byrja að kynna sér þetta betur þetta sem að les fleiri bækur þetta og þar fram til göttunum að þá gerir maður sér grein fyrir því að sko, þessi málmar eru í bókstaflega öllu þeir eru gríðarlega mikilvægir í því eins og ég var að nefna hérna áðan í byggingaframkvæmdum þar sem að þeir eru bara gera það verkum að alla framkvæmdir verði 20% ódýrari og þeir eru í öllu sem kemur svona stafrænum kerfum eins og flugkerfum og stjórnaborðum þeirra í tækni fyrir lækna til þess að bæta getu sína til þess að greina mein án fágætismálma nánast ómögulegt að búa til örgjörfa og skjái fyrir síma og hálfleiðara og náttúrulega mjög mikilvægir og svo náttúrulega bara, eins og segi, með alla þessa orkuinnviði. Ég man nú ekki þá þætti eða þá málma sem að þarf í þessar túrbínur fyrir til dæmis eins og vatnsaflsvirkjanir og vindmyllur. Það til dæmis, þar þetta dysprosium og kóbalt og germanium, svona málmar sem eru mjög nauðsynlegir til allrar framleiðslu á rafeindabúnaði fyrir slík tæki. Svo náttúrulega þetta allt úr seglum sem að líka þurfa á fágætismálmum að halda bæði til framleiðslu og annað. Og eins og ég segi þá maður einhvern veginn, maður fær alltaf óþægilegri og óþægilegri tilfinningu gagnvart þessu eftir því sem maður skoðar þetta betur. Og þetta
eitthvað sem að Heiðar Guðjónsson hefur náttúrulega rætt á hennum ýmsu sviðum sem að svona þessi tilhneiging stjórnmálamanna og annara undanfarin ár að hrávörur og mikilvægi þeirra eru svona alltaf dottnar og tísku. Þá var orðið meira svona spennandi að velta fyrir sér öðrum hlutum svona, sem að hefði ekkert að gera með svona undirstöðu verðmætasköpunar, heldur frekar að væri svona bundnar við eitthvað sem að væri svona í skýinu. Og þessi heimur, ef að allar forsendur sem að liggja fyrir í dag eru óbreyttar, að þá mun þessi heimur breytast hratt því að framboð af fágætismálumum mun minnka eða gæti minnka, ætla ég nú að segja, vegna einokunar eða takmarkana stjórnvalda á borð við Kína og kannski þetta forsmekkur að einhverju sem við munum koma til með að sjá meira af. Og þá erum við sko að tala miklu áhugaverðari heim eða varðar áhuga mál þeirra sem að telja sig vera að bjarga jörðinu með því að banna díselbíla. Og sko það er endar alveg annað í þessu eins og við sáum í þessum alþingiskosningum þar sem að fólk var að segja að þau ætla að fara að banna bensín og díselbíla fyrir árið 2025 sem það er 4. í dag, það er eftir áramót, þannig að við getum notið þess að vera notið jólana og áramóta og svo er bara mátt ekki kaupa þér bensínbíl, algjörlega sko galin hugmynd. Og ég ræddi þetta meðal annars við Lenny Rún fyrir kosningarnar sem að voru núna klárast og þau fárun, og þetta var eins og þetta var alls ekki bara Píratar, þetta var bara eitthvað sem að varð pepp núna bara rétt fyrir kosningar. Það sem að bara, hinnir ýmsu flokkar voru bara já, nei, við þurfum bara að banna bensín og díselbíla. Og VG náttúrulega talaði þetta líka og ég talaði þetta við Finn Ríkharð, þau eru náttúrulega bæði ekki á þingi og ég samhryggist þeim báðum að hafa ekki náð betri árangri en þú veist, ég með svona þessa búkollur sem að búa til þessa varnargarða, þetta eru gríðarlega stór tæki, alveg magnað að vera hliðin á þessu, ég hef séð þetta tvisvar eða eitthvað og þá erum við að tala sko, þú ert ekki að fara að skipta þessu út en það er ekki bara það, nú hafa flestir sko bílar eitthvað að gera með fágætismálma því að stór hluti er orðið mjög vandað svona rafkerfi sem að gera bílana miklu þægilegri. En það þarf náttúrulega lithium batteri fyrir þessa bíla sem eru drifnir áfram af rafmagni. Og þó svo að það sé ekki skilgreint sem fágætismálmur og þá getur það komið til með að verða fyrir áhrifum ef að lönd fara að beita sér fyrir þvingunum eða einokun eða svona einhverjum aðgengis skorti þeirra. Og ég sagði meðal annars að ef við myndum koma til með að banna svona bíla væri það aðgerð sem var ekki bara bundin með einhver svona hugðarefni svo þú getur mætt á jólahlaðborðið í vinnunni á hrein orkubíl eða á vistvænum bíl samhliða því að vera að flokka, ég veit ekki, vera með 7 ruslaflokkstunnur heima hjá þér. Þetta væri aðgerð í því að þú væri svona að móta eftirspurn á svona makróskala í þínu landi þannig að þú þyrftir að fara að spyrja þig sko risastóra spurningar sko hef ég bara yfir höfuð aðgengi að því að geta umbreytt öllu sem við kemur mínum orkuinnviðum og hvernig ég drífa áfram samfélagið. En kannski verðum við bara öll komin í borgarlínuna en mér finnst þetta eins og segi, mér finnst bara smá barnalegt að tala þetta í þessu samhengi og mér finnst mikilvægt að horfa til þess að sko hvers konar takmarkanir við kunnum að vera hvers konar takmarkanir við kunnum að vera að setja okkur þegar við bara mókum út innviðum, aðföngum og bílum sem ganga fyrir öðrum orkugjöfum ef að þeir sem að sjá okkur fyrir aðgengi að slíkum bílum eða vélum eru ósáttir við okkur. Þú veist, hvað þýðir það ef að við erum bara, segjum svo ef okkur myndi bara takast þetta og myndi bara setja allan flotan bara nei, þetta er allt orðið bara orðið batteri. Er einhver á Íslandi, ég meina mögulega eldur en er einhver svona, er einhver spenntur fyrir því að fara í lithium gröft? Veistu yfir höfuð hvar lithium er að finna? En við stjórnmálamenn sem er að taka og ég nefndi þetta nú við Brynjar Níelsson sem að því miður komst ekki inn á þing og ég hefði viljað sjá hann á þingi. Þessir sko stjórnmálamenn er að fara að takast á við miklu erfiðar aðstæður heldur en við höfum verið að sjá undanfarin ár. Heimurinn er að breytast svo hratt. Núna er ég var þessi myndband, ég ætlaði nú ekki að ræða þetta, Erik Adams sem núna að fara að takast á við glæpagengi erlendra borgara og hann var bara eitthvað talinn verið einhver rasisti, hann er enda svartur en þú veist, þá var það bara orðið eitthvað svona stórkostlega galin hugmynd að vilja að þeir sem að brjóta af sér og eru sérstaklega þeir sem eru
vinna í óleyfi eða búa í óleyfi í landinu að þeir séu að stunda glæpi og hann tala nú bara og sagði hreint út að þetta væri einhverjir aðilar sem væru bara einfallega að skaða samborgara sína. Ég ætla bara að spila þetta myndband núna í smá. Those who are here committing crimes, robberies, shooting at police officers, raping innocent people, have been a harm to our country. I want to sit down and hear the plan on how we're going to address them. Those are the people I am talking about, and I would love to sit down with the Board of Czar and hear his thoughts on how we're going to address those who are harming our citizens. You're open to that? Open to? To hearing what their plan is to deport some of these folks, and you think the city, in some circumstances, should cooperate with ICE. Let me. You know what's interesting? And I was talking to the team the other day. I want you to all go back and Google Hillary Clinton and Barack Obama. Google what they said about those who commit crimes in our city and what they said in our country. They said those who commit crimes need to get out right away. That was their position. So this is not a new position, because in the state of in the era of cancel culture, no one is afraid to be honest about the truth. Well, cancel me, because I'm going to protect the people of this city. And if you come into this country, in this city, and think you're going to harm innocent New Yorkers and innocent migrants and asylum seekers, this is not the mayor you want to be in the city under. Og eins og ég segi, þetta svo þróun sem að stjórnmálamenn að takast á við. Og stjórnmálamenn geta alveg sagt, já, nei, ég móta þetta nú bara eftir minni stefnu. Það, eins og í Evrópu hefur verið sýnt, það ekki séns að þú getur alveg bara staðfastlega móta þetta að þínum hugðarefnum. Þetta stjórnmálin verða miklu meiri svona viðbragðsstjórnmál heldur en einhver stefnumálsstjórnmál. Þetta verður ekki bara eitthvað, já, nei, við erum bara að takast á við verðbólgum með því að gera þetta og þetta og þetta. Þetta verður miklu meira viðbragð þar sem þú takast á við aðstæður frekar en að vera að búa til aðstæður. Og eins og segja, ef einhver stjórnmálamaður að hlusta, þá mæli ég bara með því að gera þig undirbúin fyrir það. Það hefur aldrei verið mikil endurnýjun á Alþingi sem að mun alltaf að setja okkur í skrýtna stöðu. Það fullt af nýju fólki, örugglega fólk sem að getur tekist ágætlega við þessar aðstæður, en þau munu ekki vera í því að búa til einhver samfélag sem að þeim hugnast. Þetta verður miklu meira að þú sért að bregðast við aðstæðum hverju sinni. Og sem að kemur náttúrulega bara aftur inn á fágætismálmana, eins og ég segi, ég búin að vera að fjalla það að það verður miklu erfiðara fyrir stjórnmálamenn að bregðast við aðstæðum heldur en nokkuð tíman áður, að ég tel, þetta orðin það flókin heimur. Og það gerist reyndar núna með þessum nýju fréttum það að Bandaríkjamenn sæti takmarkunum á fágætismálmum, og ekki halda það að það hafi ekki áhrif á okkur, út af því að við flytjum inn hluti frá Bandaríkjunum. Þeir eru að fara að greiða hærra verð eða þurfa að ná einhverjum stórkostlegum framastökki í tæknibyltingum varðar alla þessa málma. Þannig að þetta mun sjálfkrafa koma til með að hafa áhrif á okkur, og þá segir við, nei, við erum bara svo flott að við bara fáum allt frá Evrópu. Evrópa hnignandi og ekki að fara að vera í neinni framþróun næsta árum. Þeir alveg eins og við verða í miklu meiri viðbragðsstjórnmálum sem betur fer eru við ekki að fara að bregðast við á sama skala, en Evrópa mun þurfa að koma til með að takast á við stórkostleg vandræði á næsta árum. Þannig að eins og segi, ég veit ekki hvernig það verður, en þetta verður áhugavert. Og þetta kemur, þessi tvö mál náttúrulega verða ríkisstjórninni mjög þungbær, annars vegar eins og ég var að nefna áðan, þessi fágætismálmar og það hvernig svona ríkisstjórnin ætlar að takast á við það, sérstaklega ef hún ætlar að starfa næstu 10 árin eins og þeim tíðrætt og svo náttúrulega fólksfækkun í Kína og að sjálfsögðu fæðingatíðni Íslendinga og þetta, aftur, fágætismálmar sem gríðarlega áskorun. Og vandamálið að ég tel eða svona mesta hættan að ríkisstjórnin muni bara geta telja sér í trúum að þau geti tekist á við afleiðingar þessara mála. Já, þau muni alltaf bara grípa afleidd áhrif. Þau muni segja, já, nei, það við þurfum bara að auka hjúkrunarrými fyrir eldra fólk þar sem að fjöldin eykst samlega því að færri geta þjónusta þau út af náttúrulega fæðingatíðni og vegna aukins framleiðslukostnaðar líka sem að eins og segi, populistar munu segja okkur að
svona leysist bara með aukinni skattinheimtu sem að minnka samkeppnisgetu okkar og verður þá svona spírall niður á við og svo munum við náttúrulega bara takast á við þau viðbóta vandamál sem að fylgja því að fækkun Íslendinga hefur stórkostleg áhrif og þá ætlum við bara svona að sækja fólk erlendis frá með því að auka áherslu á inngildingu eða einhverja svona bull orða sem að því það verður náttúrulega viðbótar álag á stóðkerfi skólakerfisins. Þannig að ég segi ég myndi allavega ekki ég ætla að segja það hann, ég myndi ekki persónulega vilja vera stjórnmálamaður í dag og það er einfalt út af því að ég held að álagið muni verða slíkt að maður er alltaf að bregðast við einhverju nýju á hverjum degi. Ég tala nú ekki að vera ráðherra, ég held að vera bara ógeðslega flókið að vera vinsæll ráðherra. Ég náttúrulega búin að gera ráð fyrir því að sama hver tekur við stjórnartaumunum þá mun það ekki vera ríkisstjórn sem heldur út kjörtímabilið. Ég meðan við þessa fyrirleikandi forsendur þá bara sé ég það ekki. Ég ætla ekki að vera tönnlast á því næsta árin til þess að einhvern veginn að svona vera með self-fulfilling prophecy, þú veist, maður er ekkert með leiðindi sem maður með skoðanir sem að gefa þar út ekki fjölmiðla til ég ætla samt að, þú veist, meðan við fyrirleikandi forsendur og ég ætla bara að láta það vera í síðasta skipti sem ég segi þetta, ég ætla að reyna að muna það en þetta verður síðast skipti sem ég segi þetta að bara, ég held að þessi ríkisstjórn verði ekki eldri en 30 ára. Nú er ég búinn. En það er bara einfalt út af því að það verður ömurlegt að vera vinsæll ráðherra. Eða þú veist, það verður, ég ætla að segja ómögulegt að vera vinsæll ráðherra út af þeim svona fyrirsjáanlegum stórmálum sem, og þetta er ekki allt aðskild mál, þetta eru rosalega mikið samtengd mál sem munu koma til með að vekja athygli okkar svo að ég taki nú ekki sterkar til orða. En annað sem að vakti athygli mína voru fréttir af listamannalaunum svona úr breiðustrókunum í aðeins meira svona nýs. Sko ef ég var hreinskilinn þá hafa mínar svona hugmyndir af listamannalaunum mildast undanfarin ár. Ég hef verið alfarið á móti þeim fyrir ekki svo löngu. Þá svona horfði ég á þetta og ég er svona að hluta til ennþá á þeirri skoðun að þetta væri eitthvað sem ætti ekki að vera til staðar, en ef ég var hreinskilinn þá hef ég mildast og eins og segi mildast, þá er ég ekki svona, hvað ég var að segja, fastur á mínu skoðunum í þessum efnum. En það er ein mikilvæg breyta sem að einhverja hluta vegna nær aldrei umræðu því að þeir sem að nefna hana eru sagðir hata listamenn og að það er sko hvaða listamenn hljóta listamannalaunin og sumir myndu segja eðli máls samkvæmt þá er þetta alltaf einhverjir sem eru mjög nákomnir þeim sem að fá að lokum launin, það er að segja þeir sem ákvarða launin eru þeir sem eru og þekkja þá sem eru að fara að fá launin sem að væri kannski allt í lagi ef það væri ekki fyrir þá staðreind að þeir sem eru ekki í náðinni fá þá ekki launin og það er einmitt það sem að einn félagi minn, hann Halldór Armand nefnir í viðtali við annan félagi minn, hann Jakob Bjarnar og ég ætla að lesa sko smá bút úr þessu. Hann var sérst að gefa út bók, ég ætla að plugga henni út af því að hann fekk ekki nægilega mikla athygli að mínum mati, þannig að Halldór getur prísað sér sælan að vera í náðinni hjá mér. En titillinn er sem sagt, og þetta er bókin, hún heitir Mikilvægt rusl og ég er ekki komin mjög langt en það sem ég er búinn að lesa líst mér vel á. Þetta er svona svolítið áhugaverður ritstíll, stóískur, þetta er mjög stóískur lestur, svona einkennilegur að hluta en á jákvæðan máta. Hérna segir Dóri DNA: mikilvægt rusl er allt sem langar að vera í lífinu, leikandi létt og fyndin á yfirborðinu, djúpvitur, heimspekileg og gagnrýnandi niðri, beint í mark. Já, fögur orð frá Dóra. En hérna ég er ekki búinn með hana en ég er að fara að lesa hana og Halldór ætlar að koma í hlaðvarp núna næstu dögum þar sem við munum að ræða þetta. En hann sem þetta eins og segi, hann kemur þannig í viðtal hjá Jakobi Bjarnar og sem að og titillin er til að fá listamannalaun þarftu að vera í náðinni. Rithöfundurinn Halldór Armand Ásgeirsson er meðal þeirra sem fengu ekki krónu útlutuð í listamannalaun. Hann segir að ekki þykir fínt að kvarta og hann eigi auðvitað ekki að vera að ræða þessi mál við vísi en geri það samt. Menningarmálaráðuneytið hefur gefið út formlega úthlutun listamannalauna 2025 sem verður birt á vef menningarráðuneytisins og Rannís næstkomandi fimmtudag klukkan 8.
Hins vegar hefur þeim sem sátu verið sendt bréf og nú eru allir samfélagsmiðlu fullir af skilabóðum svektum listamannalaunum svektum listamönnum sem fengu ekki. Listamannalaunin hafa alltaf verið umdeild og þetta er löngri en ég ætla ekki að fjalla lengi hana sko, en ég ætla að tala sko, það er hérna hliðarkafli sem heitir Þarft listamannalaun til að geta lifað af listinni. Þá er Jakob Bjarnar að spyrja Halldór, en hvað, vandaðu þið ekki nóg við umsóknina? Einar Kárásson hefur sett út á það að þetta væri orðin keppni í skriffræði en ekki skáldsagap og þá segir Halldór, jú, ég kann alveg að gera umsóknir en ef þú vilt fá hreinskilið svar þá er þetta allt saman bara svona manufacturing consent valdastruktúr eins og Chomsky útlistaði svo vel sem að snýst það að viðhalda völdum og óbreyttu ástandi og hann talar hérna aftur sko þessa framleiðslu samráðsins eða það er að segja að allir eigi að vera sammála allt og aftur þetta er manufacturing consent mekanismi. Þetta er ekki 100% svona en svona sem þumalputtaregla virkar þetta nokkuð veginn og hann satt kvartar yfir því að þú ert ekki náðinni hjá ákveðinni elítu að þá ertu svona sjálfkrafa ólíklegur eða verður sjálfkrafa ómögulegt fyrir þig að sækja þessi listamannalaun og sko ég ætlaði nú ekki að fjalla þetta sko í samhengi við listamannalaunin sjálf en það er eitt í þessu sem að hefur farið í taugarnar á mér í svona breiðari strókum það sem við erum að ræða og það er þetta sko hugtak sem að er vissulega sko bæði hérlendis og erlendis sem að er svona ég veit ekki hversu langt, ég er ekki listamaður en ég hef ekki eitthvað stórkostlega reynsla af þessu en mér aftur á móti svona samfélagslega og ég nefni þetta hjá listamönnum út af því að maður tekur eftir hvað þeir að segja að þá er þetta ákveðin svona hugafarsbreyting gagnvart þangagangi nútíman sem að byggja á því að svona við erum óánægð með mismunandi skoðanir og í baksýnisspeglinum erum við alltaf ánægð með þær raddir sem að fóru svona gegn ráðandi hugmyndafræði og þær voru rosalega mikilvægar á þeim tíma en við erum alltaf sjálfkrafa óánægð þeim sem að fara gegn meginströmmnum hverju sinni dæmi þetta var eitthvað sem að kom mér persónulega verulega óvart þegar ég tók viðtal við Víði Reynisson en þar sagði hann að mikilvægasta röddin á þeim tíma hafi verið Sigríður Á Andersen sem hann var náttúrulega sko í by the way kosningabaráttu við á þeim tíma sem hann var að segja þetta og það sem hafi farið mest í taugarnar á honum hafi verið slagorðið ég hlýði Víði og ég er náttúrulega hjartanlega sammála þessum tveimur hlutum en það var ekki svo orka sem við fundum fyrir á COVID-tímunum ég tala um þetta Brynjar núna bara fyrir, nú er það komið svolítið síðan en þá var sko Brynjar hann var eitthvað að efast þetta sem og ég en ég var náttúrulega ekki með mikið slagkraft eins og hinnir að það var sko það voru að gera heimildamindir þar sem að það var sagt bara að Brynjar Níelsson væri bara ömuleg manneskja og að tekið eitthvað rosalega tilfinningaþrungt mál við mann sem hafði mist móður sína og það var svona, ég ætla ekki að segja að vera í að því endilega að Brynjar hafi drepið hana en það var svona í að því að Brynjar hafi átt ákveðin þátt í því að veiran hafi dreifst úr sér mikið og raunber vitni og þá hefði ég viljað sjá Víði Reynisson kannski segja, ég hata slagorðið hlýði Víði og mikilvægasta röddin hérna er Sigríður Á Andersen en það er ódýrt að vera vitur eftir á en það er enn ódýrara að segja að þú hafir verið á ákveðinni sannfæringu á þeim tíma samhliða því að vera að útúða sömu manneskjuna og ég eins og segi, þú veist, maður hefur alveg numið þetta hjá ýmsum í samfélaginu þar sem að fólk segir svona skásta myndin af þessu er bara hérna út af minni stöðu þá ætla ég nú ekki að fara að segja þetta en ég er raunverulega sammálaðir sem ég fæ persónulega mikið af en verra er þegar að fólk kemur opinberlega fram segir ákveðna skoðun og svo þegar þú slekkur á mækunum þá er það bara heyrðu þetta er náttúrulega bara alveg gali ég er alveg þveröfugri stöðu það bara ég get ekki pólitískt verið hérna að segja mína skoðun og það er algengar heldur maður heldur ég ætla alls ekki að fara að nefna henni nöfn út af því að ég vil halda því að ég geti fengið fólki í podcast en þetta er eitthvað sem að raunverulega gerist og það fer í taugarnar á mér en kannski núna hætta þessi sem er stjórnmálamenn að segja mig frá því en
eins og segi, það auðvelt að vera vitur eftir á og sérstaklega þegar við erum á tímum samfélagsmiðla þá höfum við aukið aðgengi að hvort öðru sem því að við getum nánast gert heim fólks óbærilegan með því að nýta þetta aðgengi á slæman máta. En út af því að við erum að tala list þá hefur listformið verið notað til þess í svona sögulega séð, ef ég skildar rétt, þá hefur það verið notað til þess að fara á móti megin straumnum og vera svona í ákveðinu andófi. En þegar að fyrirkomulagið orðið þannig að eins og kom fram í fréttamiðlum og fréttum Stöðvar 2, þá er ég ekki að tala Halldór Armand heldur einhverja aðra listakonu sem að koma í viðtali, að það sé ekki hægt að starfa sem listamaður eða rithöfundur sem að skrifa á íslensku án þess að vera á listamannalaunum, þá hljótum við að þurfa að setja athugasemd við það að listamenn þurfi annarkvort að vera að tala fyrir hagsmunum ráðandi afla eða vera í náðinni hjá einhvers konar elítu. Því athugið það er ekki að ræða elítur sem að kjósa hver fær athygli, hver fær ekki athygli eða hver svona skrefinu nær peningum, heldur þetta bara þau velja innbyrðis. Það að segja að þetta ekki utanaðkomandi þetta er ekki hringur sem velur svona utanaðkomandi sem að þeim þykir vera spennandi hverju sinni. Þú þarft að vera í einsta hring til þess að eiga möguleika á þessu, og sem að væri aftur, kannski bara allt í lagi ef að þetta væri ekki fé almennings sem að fær ekki ráðið hvort að þeir greiði fyrir þetta eða ekki. Út af því við vorum að tala umboðsbrest áðan, þetta er stórkostlegur umboðsbrestur. Það er að segja að það er tekin af mér af ófrjálsri hendi ríkisvaldinsins og ég tala nú á hérna frjálshyggju málið, taka peningana og útluta þeim til fólks sem að þau þekkja, ekki ég, þau vilja fá peninga, ekki ég, sem að er oft á tíðum jafnvel fólk sem kannski ekki að gera það mikið en er í náðinni, á meðan aðri listamenn sem eru kannski í svona, hvað heitir þetta, ég veit ekki, þetta grasrótastarf menningar og lista, ég veit ekki, en það einhver sem er að reyna að koma sér á framfæri, þeir ættu náttúrulega að vera fyrstir inn, ekki fólk sem er búið að koma sér á framfæri og við viljum gefa pening út af því ég er góð manneskja. Þá mega þessi stjórnmálamenn bara gefa sína eigin peninga, sérstaklega þeir sem eru á þessum biðlaunum og allt þetta. Athugið líka að saman hvort að maður sé ánægður með að greiða listamannalaun eða ekki, eins og ég var að segja, ég mildast aðeins í þessu, þá er þetta fé sem að fólk er að nýta sem það á ekki. Og þetta auðvitað líka við þætti á RÚV, þar sem að listamenn fá hljómgrunn og athygli til þess að koma fram, og auðvitað eins og ég segi, þá náttúrulega á kostnað skattgreiðenda sem er alltaf sérvalinn hópur í einhvers konar æðri stéttum opinbera starfsmanna. Þetta eru listamenn sem eru eðli máls samkvæmt ólíklegri til þess að styggja ráðandi öfl og þar að leiðandi sköpum við einhvers konar stigveldi þar sem að eftir því sem þú klífur hærra því ólíklegri ertu til þess að gagnrýna ráðandi ekki ríkisstjórn heldur sérstaklega bara eins og tökum bara sem dæmi listamannakerfið. Þá ertu ólíklegri til þess að vera í því að geta starfað sem listamaður ef að þessar forsendur eru réttar hjá þeim sem að hafa verið til viðtals undanfarna daga út af þessum málum. Og erum við þá ekki komin í einhver svona andstöðu við þá hugmyndir notagildi listformsins, svo að við færum okkur líka ef við færum okkur ennþá ofar svona í 30.000 fetin, að þá er líka athyglisvert að allt sem við kemur réttrúnaðinum hefur þótt alveg gríðarlega mikilvægt að hálfu þeirra sem að tilheyra listamannastjættinni. Þá er kvarta sáran yfir því að það sé ekki nægilega miklu fé varið í listir og þau eru náttúrulega eiga rétt á kulnun og allt þetta. Og öll kerfi séu líka illa fjármögnuð sem að þau nefna mjög oft. Það er alltaf rosalega umhuga heilbrigðiskerfið en aftur á móti framtal og staðgreiðslu yfirlit af launum þeirra sem að lifa oft í miklum velistingum. Hvað ég að segja, það ber þessi merki að það sé ekki allt upp á borðum hjá ýmsum listamönnum, en það er kannski annað umræðuefni. Það sem ég finnst mikilvægt hér er að listafólk, eins og Halldór Armand kemst á orði, hefur mótað sér menningu sem byggist á því að vera í stanslausu samráði. Og ég er nú með einhverstaðar, þetta er bók eftir Chomsky sem heitir Manufacturing Consent, ég á hann einhverstaðarina. Maður þarf alveg að fara að renna yfir hann aftur til að brýna aðeins þessi hugðarefni. En eins og segi, það var á sínu tíma þá notaði ég hugtak sem ég mótaði, sem ég kallaði ofríki samráðsins, sem ég tel vera svona afurð þess þegar það er búið að svona fullkomnun manufacturing consent eða svona samráðsframleiðni,
að þá mótast ákveðið ofríki og þetta náttúrulega eitthvað sem að maður nam í COVID-19 þar sem að okkar hugmynd af því að vera góð svona manneskja, ekki góður þegn, ekki góður borgari, góð manneskja var bundin við það að við værum öll sammála, sá sem að efaðist ágæti bóluefna sem vanlega tekur 10 ára að samþykkja nema náttúrulega á COVID-tímum var einhver sem að efaðist bóluefni bara komplett. Sá sem að vildi síður bera grímu var einhver sem að sagður vera alveg sama það hvort að fólk myndi deyja. Sá sem að studdi ekki COVID-aðgerðinar var að hafa sá sem að benti á að COVID-aðgerðina myndi koma til með að hafa stórkostlegar efnahagslegar afleiðingar var sjálfkrafa í eigin hagsmunagæslu og að berjast fyrir auðvaldið og eins og segi, núna náttúrulega bara auðvelt að kakreina þetta og þetta var náttúrulega galið og allir eru sammála það að við höfum mist vitið og maður man á tímum COVID-19 þá voru listamenn sem að eiga okkar, svona, vera okkar svona siðferðislegu andofsmenn sem að svona, já, eiga benda á þá hlið sem að kann að vera í andstöðu við ríkjandi hugmyndir en aftur á móti eftir á eru þau eitthvað sem að skrá sig í spjaldsöguna sem hafa verið að réttu hlið sögunar en meðan við þetta fyrirkomulag þá þetta fyrir bí og ég geti haldið hérna áfram í alla dag en svo náttúrulega bara svo við ljúkum þessu það var náttúrulega mjög sérkennileg þróun varðar RÚV og sérstaklega meðlimi Baggalút sem að virðist allir hafa aukið aðgengi með aðra á RÚV sem að mér finnst þetta náttúrulega að vera einhvers konar rannsóknarefni bæðir varðar hagsmuni þeirra sem að standa í umboði fyrir þá og aðgengi þessa fólks að fá athygli og fleira sem varðar birtingar á efni og þá sérstaklega efni Baggalúts og þeirra sem eru svona fylgitungl þeirra þegar að auglýsingastofa RÚV náttúrulega ofta tíðum að birta sama efni eða endurtekið efni þegar að framlag annara miðla birt og þeir gera þetta sama tíma þegar að Stöð 2 var með einhvers konar ég man ekki, þú áttir að borga sérstaklega fyrir þetta voru tímum COVID, það voru tónleikar með minnir að hafa verið Ingo Veðurguð eða Heima með Helga eða bæði og þá var endurspilaðir jólatónleikar Baggalúts á sama tíma og ég var bara hvað því að gera þá náttúrulega þetta mjög herská aðgerð og þetta var líka sem var sérstaklega, ég ræddi við Jakob Bjarnar á sín tíma það var á 50 eða eitthvað og maður hugsaði bara með sér hvert ég er ekki á móti RÚV ég ekki svona þessi típiski sjálfstæðismaður sem að held að RÚV ætti að vera bara tekið af öllu sem að við gerum úr fjárlögum en mér finnst stundum eins og að RÚV sé ekki einu sinni and eigin starfsemi út af því að þau eru svo mikið í því að taka stórkostlega galnar ákvarðanir á borð við það að þegar einhver er að reyna á einkamarkaði að reyna að búa til eitthvað efni til þess að fólk fjárfest í því efni til þess að það sé greitt laun fyrir fréttamenn sem starfa á þessum stofnunum það er að segja ekki stofnunum heldur þessum fyrirtækjum að þá RÚV í beinu og þetta var svo aggressív aðgerð líka og maður tók eftir þessu nokkru sinnum þegar allir þessi tónleika voru Heima með Helga og inni með Ingo eða hvað sem þetta hérna allt, ég horfði nú ekki á þetta en þá var alltaf RÚV með eitthvað sambærilegt efni sem að augljóslega var að fara að draga úr vilja fólks til þess að fjárfesta í hinu efninu en eins og segi og Baggalútur virðist alltaf vera ákveðin svona þungamiðja í þessu ég ræði þetta stundum við konuna mín og hún er svo hardcore Baggalúts fan að hún bara þakkar alltaf niður í mér ég líka Baggalúts ég veit Braga Valdimar nokkru sem, mér finnst hann algjörlega frábær og mér finnst þeir vera mjög fínir en þetta rosalega skrítið og eins og segja þetta ákveðin svona hliðarafurð af því sem að Halldór Armand ræðir í viðtali við Jakob Bjarnar og líka hliðarafurð af því hvers konar meðvirkni samfélag við erum átt að búa til þar sem að við erum bara með fólk bara nei þetta nú bara eðlilegt en ég ætla nú ekki að fara að setja út á konuna mína hérna ég held ég klippi þetta bara út eins og Inga Sæland nefndi við mig í hlaðvarpi fyrir ekki svo löngu það ætti kannski að vera duglegri við að klippa út en ég ætla ekki að hafa þetta lengra bara takk æðislega fyrir að hlusta
ef þú vilt styrkja þetta framtak gerir það á partus.is/1pæling. Ég í talandum hérna einhvers konar samkeppni, ég í samkeppni við RÚV líka, þeir hérna áttuðu sig á því að hlaðvörp væri vinsæll vettvangur og þá fóru þau líka að búa til hlaðvörp, en mér er ekki alveg sama, en mér nokkuð sama út af því að ég hef ekki áhyggjur af því að þau séu góð og þau hlaðvörp sem að starfa á engamarkaði, en sitt sýnist hverjum það. Ég vona innilega að þú hafur það gott í dag. Partus.is/1pæling, 1 pæling umræðar á Facebook, farið inn á þetta, gerist áskrifundur á báðum vettvöngum. Ef þú eru að horfa á þetta á YouTube líka endilega, ef þú ert komin svo langt og vilt horfa á meira efni að þessu tagi, endilega gera subscribe og deila með vinninu. Ef þú tilur þetta hafa verið mikilvægur tilur þetta verið mikilvægur rödd, að þá máttu endilega birta þetta inn á þeim samfélagsmiðlum sem að þú ert inn á. Og þeir sem vilja gera TikTok myndböndi eða eitthvað þannig, þá það no rights reserved allavega fyrir þennan þátt. Þú mátt nota þetta eins og þú vilt, bara ekki klippa mig eins og ég sé einhver fáviti. Hafa það gott, takk æðislega fyrir að hlusta, þangað til næst.